Hello guys, no joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, tini khe ang nrao no sa ye khnari nai. Tini yo sanaima video khe ba kautma khe, nrao gbangma brouh naimchu souh ye, mkoih lau souh ye, naisaopai ye tongnang khna ye ma choung ou. Khe abo khe buktima hing khe, laiphainai sal rao wo pho ang aini channel wo already community post pho no khepai ha. Abo khe buktima hing khe, Sogorai phainang ha, singnang ha ni kautma no se, tini yo chung Kaubru bai srai srai khe sa ye khnalai na. Khe bo Sogorai phaingkrah ha ni kautma rao no, tini yo bo video snam ya kho ni skang wo le ang pho si ya, akhe nrao pho no si ya hing ye ma choung ou, nrao pho no sinai ya hing ye tma hing khe, chung no keha pho kaham khe details khe ye sa ye khnari mai nai, abo ni kautma rao no srai srai khe ye sakhouh ye khnari mai nai, tini last ni ye pho keha pho kroi kho hing ye chung samaimo dei khe ong ye tongmo ni baoh panda wo. Khe abo ni baoh panda wo tini yo je research khe ye mai yagmo ni jora wo khe ye abo ni kautma souhphaimo, abo rao no tini ang nrao no pah ha, Kaubru bai sakhouh ye khnari ni choung nai. Hing khe kautma wo hah ya kho ni skang wo bo kautma no research khe ye tuikhouhnaiha ni mmung rao no pho no sisa la ni mchu phi ou, bo khe chini bromnang JB Reang, ata JB Reang bung se bo no research khe ye English bai khe ye soi ou. Hing khe abo saikau bai soimo no, abo no Kaubru bai translate khe ye tini nrao ni buskang wo sakhouh ye khnari naiha khe ang bsaoh no nrao joto sipai ye tong ou, ang Donuram Yakcho. Hing khe abo ni baoh panda wo phai di, tini yo khe chung Kaubru bai srai srai khe ye Sogorai ni kautma no salai na. Brephuh ni ching yo Sogorai ni mmung le plouhsa ye phai, akhe bung le brekhe ye thoiphi ye thanng, abo joto suh rao no bung thoimo ni jora kathaoh ri ye, taoh wo chung kautma no khnalai ye naigra na. Khe nrao pho no video no raisa mo ching kathaoh ya jora nai ye kautma no kaham khe mchi yag nai ni baoh panda wo naisouh ye tong di hing ye nrao joto no pho no palma saing ruh ou. Khe phai di taoh chung kautma ni jila wo hahlai sna. Sogorai ni kautma rao no chung khna ni thanng ha sing khe, borsi gbangma laipai phaimo ongklau ni kautma rao no pho chung si ni nang nai. Abo rao khe borsi 1848 ni ching yo borsi 1856 ni kchar ni kautma rao se, jephuh wo British India ni Governor General Lord Dalhousie India haktor no tui ye tong phuh ni, akhe Tripura haktor no khebu ha bagra Isan Chandra Manikya raja chá ye Tripura haktor no tui ye tong phuh ni kautma rao se. Arphuh ni somoing yo British India ni sorkar rao khe Tripura ni raja no phaing sing khe ye palsaing ye tong ou, Tripura ha ni aroi rao no rihsnamlai yag nai ni baoh panda wo, akhe tre Tripura hatheh no India bai pal ongsing yag naima ni baoh panda wo khe ye. Abo dei no tre dal dal policy kta kta snam ye tong ou Governor General Lord Dalhousie. Akhe abo rao khe tma tma hing khe, Doctrine of Lapse, akhe Abolition of Titles and Pensions, abo ni khui khe Annexation of Land, akhe tre tre pho no gbangma tong ou. Khe bo Doctrine of Lapse hingmo rao khe raja ni bislái yo raja ma chá ya ong yag naima system se, akhe abo Abolition of Titles and Pensions hingmo rao pho no sasaoh ni titles mmung soimo ni loge yo title ma soisoing ya khe khe yag naima ni keha policy rao se. Khe bo Doctrine of Lapse hingmo no taohsa mchiphigra na. Borao khe taoh example, ang khe keha raja ong ha, akhe aini ang sasaoh wo jrom ri hoihmo aini bsala kroi ong ye tong ha sing khe, ang thoipaimo ni yakgu wo aini bsala, abo je ang palao ye lamo de ong ha, ba aini bsa ktoi de ong ha, abo dei khe ongnai rao no raja songmai ya ong nai hing ye keha snam yagmo policy se. Jepho sasaoh ni bsa gboiso ong nai, abo ong khe se raja chámai nai, raja ni bislái raja chámai nai. Ong ya khe nung bsa palao lamo ong pho, akhe bsa ktoi ong pho, nini bsala nung thoipaimo ni yakgu wo raja chámai ya ong nai. Akhe bo Abolition of Titles and Pensions hingmo rao pho bo no. Khe bo pho sasaoh ni mmung soipaimo ta, example, Isan Chandra Manikya hing ye title soi ha last wo, hing khe abo Manikya hing ye ma soi ya ong nai. Khe bo dei khe ye gbangma policy snam snam ye tong ou. Khe abo dei no Lord Dalhousie burdi raisa ha Raja Isan Chandra Manikya ni sahka wo, abo khe phaing batailaimungma ni thungmung, wrestling ong ha, srai kau sa khe, mthung yag naima ni kau no bung raisa ha ba choungsa ha. British India sorkar ni thing yo khe arphuh ni mol wo brouh khrouhtham bari kraoh kraoh akhe bulai ni krung krung khe ongnai sai khrouhtham tong ou, brao khe pah ha London ni sroh se. Akhe ajang raja ni khaoh bai khebu keha pho abo dei brouh nai ye nuhmai yag nai khe kroi ong ye tong ou. Abo dei no Lord Dalhousie pho simai ha, Tripura raja ni thing yo bini thing tongmo dei brouh phaingnang akhe bulai ni krung brouh keha pho kroi hing ye. Abo ni baoh ye no Lord Dalhousie raja no mchem ye bini choungmo dei khe boiri ye la ni hing ye daiphroi phut khe do ye wrestling mthung yag naima kau no sakhlai ye ri ha. Tripura ni raja se abo phaing batailaimungma ni thungmung wo chem ye thanng ha sing khe, raja ni sahka wo tma bthaima kláiphai no, abo rao no raja pho no sisaopai ya. Are ong mi habagra Isan Chondro Manikya pho no bari khe choung ye uana yag ha. Tma hing khe bini thing yo brouh asa yag naima kroi, abo Lord Dalhousie ni brouh rao no mchemmainai brouh nai ye asa maimo brouh kroi ong ye tongmo ni baoh panda wo. Akhe abo dei khe bung uana saih ye tong phuh ni bsing yo keha bini secret messenger ba tuisiha hingmai ou, raja ni tuisiha. Bung teh khe phai ye raja no khuiyouh bai ye saphai ha. Keha Reang ba Bru ha ni kautma rao no bung raja no phai ye saphai ha, raja ni tuisiha. Akhe bung sa ha, habagra, keha Reang ba Bru ni bsing yo bari khe ye phaing kraoh khe ongnai keha tong ou. Akhe abo bini mmung khe Sogorai Reang se hing yag ou, hing ye bung raja no sa ye khnari ha. Akhe abo bini kau no khnapai khe raja pho choung ye nai ha. Akhe bini khui ye tre keha no pho asa mai yag naima brouh kroi khe ye bung ma tong yag ha. Abo deino habagraha bini somoi no tre mangna khui ya mani khe ye Kornophuli toima burkong wo nouh tang ye tongnaiha Sormoiha Sogorai Reang no bini nouhyongma wo reinghoih ye la ha. Akhe bo Kornophuli toima no khe Aola Toiktor ba Dikhin Toiktor hing ye pho no si yagphi ou. Akhe tre bo Sogorai Reang ni kau no sa ye tha sing khe, bung khe Ramsirai Reang ni bsu houhgra thaoh se klái ye tong ou. Bru ni kreing kautma wo sa yagmo dei ong khe, ba Bru ni houhgra sinai rungnai rao sa ye khnarimo dei ong khe, Sogorai Reang khe Ramsirai ni bsa khrouhbama wo ni bsala hing ye sa yag ou. Ramsirai ni bsayouh toithaohma ni mmung khebu Saisirung Reang, akhe Sogorai Reang khebu Saisirung ni bsala. Ramsirai khe takhunoi aphi achainai Raikchaoh Reang bai Raiksom Reang ni pho mchu se klái ou. Abo brao khe habagra Donno Manikya ni first bai second army general rao se Raikchaoh bai Raiksom khe. Sogorai ni mpha khe Apeto Panji, akhe mma khebu Toima Yaphang Panji hing ye pho no sa yagphi ou. Khe abo dei khe no Sogorai no raja nouhyongma wo tuibi yag ha, akhe habagra bung no nuhsao ye bari khe khakchang yag ha. Abo dei khe Sogorai Reang habagra bai malaipai ye kauma lama salaipaimo ni yakgu wo khe, Sogorai Reang raja no sa ha, Ang no sorbailing keha hoih di, being hamya choung ye taingsa baohsa ong ye thanngnang khe, ang sasaoh wo drao ye khaihkhouh ye phaimai yag nai ni baoh panda wo, hing ye. Abo dei no kathaoh phuh wo khe thungmung raisa ye ri yag ha, ba wrestling thungmung raisa ye ri yag ha, Sogorai bai sai khrouhtham ni kchar wo. Poila wo khe saohhung bai saohhung khe ye bulai ri yag ha, keha bai pai khe tre keha bai khe ye. Khe abo dei no Sogorai brao no khe pah ha, waiha waiha soih beramo bai no mchempai ye hoih ha khrouhtham tham no. Khe abo ni yakgu wo khe kathaoh phuh wo khe abo sai khrouhtham rao Sogorai no gingsa ye, brao khrouhtham bai waiha ni sola wo khe brao khrouhtham tham Sogorai no soihphai ha. Akhe abo dei khe Sogorai no brao khrouhtham soihphai phuh wo khe Sogorai pho no gingsa ye brao no sitring siyang khe ye boing ripai ye hoih ha. Abo dei khe ongmo no nuh ye sai officer keha gingsamo houhlai ye Sogorai no pistoli bai kau ye hoih ha. Himba Sogorai pho bini thing tongmo sorbailing bai khe khlohsao ye, aro bulaithai zaga ni je chá dei khe khaihkhouh ye phai ha. Abo ni yakgu wo khe Lord Dalhousie bini brouh dera thungthang ong ye thanngnai rao ni baoh ye suseingma lamo ni mmung wo khe ye Chittagong haphung bai akhe harung rao no pah ha brao ni ha wo khe ye susoing ye lapai khui ha. Abo dei khe wrestling mthung yagpaimo ni yakgu wo khe, akhe sai khrouhtham rao no Sogorai mchempai ye hoihpaimo ni yakgu wo nougkha salha salnoi tong ye khe, Sogorai Reang no habagra Isan Chondro Manikya bai khe bini raja nouhyongma wo rihing yag ha. Akhe bung no nouhyongma wo rihing ye, bari khe ye kaham khe bung no welcome khe yag ha, phai kaham risao ye, chámung kaham, nungmung kaham ri yag ha. Akhe tre raja bung no khakchang ye, seing koungha, seing klauma koungha, akhe tong brom nangma, raja rao no hongri yagmo tong ong ha. Abo deima tong pho no bung no arphuh wo raja bai khe hongsoing ri ye ri yag ha, seing ni loge yo khe ye. Akhe tre abo se thaoh ya, bung no keha special power pho no ri yag ha, bung no phaing yakmar ri yag ha Sogorai no. Abo haktor wo Tripura manang wo, Tripura ha manang wo, bung no pho raja montri rao no brom rimo dei Sogorai no pho joto ha ni brouh rao brom ri ni ongthou hing ye bung no keha special power raja bai pho no arphuh wo ri yag ou. Khe abo dei no Sogorai Reang pho poila poila wo le samung kaham bari khe ye tangsa ye phai ha. Sihkhao kauphi sanai, akhe je brouh dopha ba para khor ni baoh panda wo samung hamya tang ye tongnai rao ni sahka wo khe, bung abo dei brouh hamya rao no rom rom ye mdu bai kha ye, bini nouh wo choh choh ye bu ou, akhe kosla la ou. Abo dei khe no bung samung kaham tangsa ye para ni brouh bai pho khakchang yag ye, raja bai pho no tre khakchang yag ruh, khakchang yag ruh khe no tongsa ye phai ha. Sal bangma laipai ye phaimo ni yakgu wo khe, baha khe aro para khor wo tongnai ba Tripura manang ni Bru rao bung no hamya, mung hamya khe yagnaima mmung raisa ye ri ha, ba mmung behsa sa, mung hamya behsa ha. Raja bai yakmar yagmo dei yo bung bangma samung hamya tang ye tong ou, akhe broi chrai hiausa ou, rompal thu ou, akhe abo se thaoh ya. Je phuh wo pho bung mchuha sing khe, je ni nouh wo pho ka ye, ouh tau tang ye chá ou, bini tongmchumo dei, bini chámchumo dei khe bung tong ou hing ye raja no thanng ye brao sasuh ye ha, aro para khor ni brouh rao. Khe abo dei khe ye raja pho no Sogorai no abo dei khe ong nai hing ye le bung pho khathoimai yamo ni bo panda wo bari khe lih khe ma tong yag ha. Akhe abo ni khuiphi ye pho tre boro wo bung no sa yagphi ou, bung keha panji kta snammo tong ou, abo panji ni mmung khe Sogorai hing ye, bini mmung bai khe ye panji pho snam khaoh mi hing ye bung no sa yag ou Sogorai Reang no khe. Hing khe abo bung Sogorai panji hing snammo wo Sogorai hing ye joto no pho Sogorai ni panji yo ma hahphai nai hing ye bung aro wo tongnai para khor ni brouh rao no pho no phaing sing khe ye pal saing ou, akhe bini panji yo hahri ou hing ye bung no sa yag ou. Abo dei khe ye no salphai ruh naislehnai bangruh, salphai ruh naislehnai bangruh khe ye ongsa ye phai ha Sogorai ni sahka wo. Akhe bung no brouh gbangma rao naislehpai ye tongphi pho no, bini sahka wo keha pho mkhang tuisa ye kauthai pho sa rao nai kroi. Tma ong mi hing khe, bini phaing no kriphrungmo ni baoh panda wo, akhe bung no bulai ye batai ye pai yagmo ni baoh panda wo khe ye, je ja khe ye tong yag pho no bung no keha pho sa rao nai kroi, akhe bini buskang wo bahcha rao nai kroi khe ong ye tong ha. Akhe tre boro wo sa ye thanng sing khe, Tripura haktor manang wo se Sogorai bai bulai ni batai rao nai kroi, Sogorai ni phaing no painai keha pho kroi. Himba arphuh aboro ni bsing yo takhunoi tong ou, abo brao khe Abaiha bai Grangha se yag ou, Abaiha bai Grangha brao takhunoi ni khui ye keha pho Sogorai no sisa jora pho batai rao nai kroi, akhe buskang wo sisa jora pho bahcha rao nai kroi. Abo dei no salha wo khe para ni houhgra rao sreih srah khe ye chounglai ha, Sogorai ni tola wo khe ma tongmo ni youhmai yag nai ni baoh panda wo khe ye. Somoing klauma chounglaipaimo ni yakgu wo khe Abaiha bai Grangha brao takhunoi no sa yag ha, Sogorai no skmuh yag nai ni baoh panda wo khe ye. Abaiha bai Grangha pho Sogorai ni sahka wo hamya khe yag naima le bari khe ye khaukchi yag ye ma tong ou. Tma ong mi hing khe, Sogorai Reang khe brao ni mta kláimo ong mi, akhe bini biyong broi ni bsala ong ye tongmo ni baoh panda wo. Are hingphi pho no, brao ni pho bkha wo dugu nang ye tongmo tong ou. Tma ong mi hing khe, salha wo Sogorai Reang khe brao ni bahanao no pho rompal thubimo tongmo ni baoh panda wo khe ye. Akhe abo dei khe ye Abaiha bai Grangha brao pho no bkha wo bari khe ye gingba ye tongmo ni baoh panda wo khe, Sogorai no skmuh ye hoih yag naima ba Sogorai no pairi ye hoih yag naima ni baoh panda wo khe ye brao yachaoh ye la ha. Abo dei no salha wo khe Sogorai ni para sam ni tre keha para ni broima Sogorai no kaireing yo malai yag nai ni baoh panda wo khe ye reinghoih ha ba pal saing ha. Abo dei no Sogorai pho thanng ha, abo broima bai thanng ye malai yag naima ni baoh panda wo khe ye. Akhe abo kaireing ba huh wo souhtui tui yo khe keha wa ni yakkhrai ri yagmo tong ou. Abo yakkhrai ni kchar wo bung souhphuh wo khe, Abaiha bai Grangha brao takhunoi Sogorai ni sahka wo brao ni kol bai khe su ye ri ha. Kol kongnoi su yagmo ni bsing yo kongha khe bini debra ni khaja khaoh bai nang ha. Akhe abo dei khe ye bung kol bai su yagpaimo ni yakgu wo khe chrihkhau ye sa ha, Bkha rao khe, ang bai batai rao khe, aini buskang wo phai di, hing ye bung chrih ye sa ha. Akhe abo dei khe bung bari khe gingsa ye chrihkhau nang ha, je bini buskang wo nuhmo samsa dusa je manoi no pho bung nuh ha sing khe, rom ye phuikhouhmo bai, sasihmo bai khe ye, bung bari khe kla ye chrihkhau nang ha. Somoing gbangma bung kla ye chrihkhau nangpaimo ni yakgu wo khe, bini phaing bairuh bairuh khe ong ye thanng ye, kathaoh phuh wo khe Sogorai thoi ye no thanng ha. Akhe bung abo dei khe thoipai ye thanngpaimo ni yakgu wo khe, arphuh ni ching yo no abo je bung Sogorai panji hing ye snam nangmo, abo Sogorai hingmo ma mmung no Bru society ni ching yo ksung ksung ni baoh panda wo khe husmuh ye hoih yag ha. Khe Sogorai ni kautma kathaohmo pho basuh wo no ong ha.